Wahabi nyan likot Muhammad bin Abdul Wahab. Jameun na di Arab, sidroe ureuëng Muhammad, aneuëk Teungku Wahab, ayah Wahab. Wahab Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan ka sidroe teuk adoe nyang lé aduen, i Muhammad nyan Sulaiman. Sulaiman lagée ayah cit Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi si Muhammad nyan, i jih nyan na kitab-kitab teularang bak ayah jimeuteulaah. Kadang hana muphom jih. Jadi, meusesat Muhammad. Muhammad nyan sesat. Ha, sehingga jih, ha, jeuet cok beureukat nyoe beureukat jih. Kan? Nyan sehingga kubu-kubu Saidina Utsman, kan? Nyan ikut-ikut Wahabi ke. Mana Wahabi geunisbah kepada Wahab, yah Wahab. Jih Muhammad. Hana ikheun Putih Muhammad. Kan? Putih Wahabi. Wahabi, aneuëk Wahab. Jadi, bansa keu yah jih, Wahabi kheun, kan? Nyan meunyoe Makkah nyan, kan, kubu Saidina Utsman ipeusari ju. Dah jameun na ureuëng cok beureukat keu bak bunoe nyoe, cok beureukat nyoe. Ipeusari. Hana teupat lé kubu Saidina Utsman. Nyan dak mungken peurasa kubu-kubu Nabi ni pinah. Alah iteuntang di dunia, kan? Alah ini pinah kubu nyang lhôi neuba, bék na ureuëng cok-cok beureukat. Nyan Wahabi. Dan Wahabi nyan rungkoh takue ulama Ahlussunnah di Arab. Imeungon ngon raja. Tato raja nyan, Raja bin Saud. Nyang keujih inoe Arab kan Saudiah. Ureuëng gohlom Saudiah na, nyan Saudiah. Jadi awaknyan cara imeungon. Nyang keujih nyan na ureuëng-ureuëng ahli sesat inoe imeungon cit ngon raja-raja. Sebab raja na keukuatan. Jadi imeungon, imeuleueb. Ya? Jadi nyan kheun Wahabi. Pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Nyan ban nyan keu Wahabi. Jadi mudah-mudahan geutanyoe keu bék teutipu dah nyan. Ya. Nyan di tajak-jak u Arab kan, ijok kan buku Wahabi. Di tawoe peue tak umrah, peue haji ijok kan. Nyan buku-buku nyan Wahabi ijok. Tapi meunyoe hana muphom, po, tok noe, ibaca lé aneuëk teuh. Tajak u Arab, di tawoe ka jeuet aneuëk teuh keu Wahabi. Kan, teupo lima jih, teupo liah. Meunyoe Teungku Anwar Abu Kuta, até jok dah aneuëk teuh. Khata, khata, bukan salah, salah. Ikhém awaknyan. Iteupeue cit awaknyan salah, tapi tugaih. Jih tugaih jok. Nyang keujeuet, bék peue nyang ijok di Arab, kuwoe keunoe bék. Beuna teungku ngon, beuna teungku Ahlussunnah sajan teuh. Nyoe teungku jeuet lumpoe tanyoe, hana cit nan. Bék po. Membahayakan jeuet aneuëk teuh keu Wahabi. Nyan, tajak-tajak Arab mita pala, tapi di tawoe ka peuteusat aneuëk teuh, yue baca-baca buku nyan. Nyan ban. Jadi oleh karena demikian, nyan Wahabi, nyan Wahabi.